Mais tongana mbi na Béatrice, e quitté gouvernement ni awe, c'est fini. Après ils ont awe, mbeni zo encore ti dossier si ape. Hein? Ala iri Hariri, Hariri. Hein? Ita ti e Hariri, lo yeke centrafricain d'origine libanaise, adu lo na Bangui ge. Lo sara école, lo tuku na Bangui ge. Lo laa lo yeke na ndö ti Usaka. Ala iri lo ahunda lo. Abaa comment e lutter ndali titene a-entreprise ti e alondo na nduzu. Parce que Usaka ayeke entreprise nationale, c'est une entreprise citoyenne. Nous avons dit non à PAM, non à FAO. Pour qu'on achète notre maïs ici, notre arachide, notre huile. Ayeke tongaso laa e sara titene kodro na devant. Na 2010, e sara combien de tonnage ti coton? 11 500. 11 500, 2010. Hein? 11 500. 2011, e sara ake toujours 11 500. Parce que e mu objectif 2015 titene e pika 100 000. Et puis nyen laa e sara nyen? E gue e zi usine ti Bambari. Parce que usine ni oko gi na Bossangoa. Il faut mo yo ye ni kâ na Bambari ngbii si mo gue na Bossangoa. Mo yo na Kemo ngbii mo gue na Bossangoa. E zi usine ti Bambari, e za na marche. E zi usine ti Guifa so lani akpanda libérateur ti Bozizé aga buba lani toujours. E gue e zi ni. E za en marche usine ti Guifa. E leke daa titene afonctionnaire ni ala lango daa, e za courant daa. Hein? E londo fadeso ti gue ti zi leke usine ti Pende na ti Ndim. Tongana aSeleka aga lani na révolution ape, kande e leke usine na Pende na Ndim, na ya ti Wam-Pende. Titene aga ti si 2015, e yeke wara 100 000 tonnes so. Et puis 2015, agozo na akarako na anyama so e vacciner akondo, e vacciner abagara, e vacciner apetits ruminants. Hein? Angasa, abagara ague ngbii asi 4 millions. Lani so zo oko oko, zo oko centrafricain oko, lo peut ti wara bagara ti lo. Hein? Ala baa kua so e sara. Mais centrafricain, centrafricaine, kota be ti nginza ayeke na be ti François Bozizé. Kota be ti nginza. Et puis lo yeke facile titene ambeni ava-nu-pieds aga ahanda lo. Na 2012, e wara ake 2012. A-ita ti mbi ala ma mbi. 2012, e wara ake 25 000 tonnes. 25 000 tonnes. Ti gue na ni. 25 000 tonnes. So 2011, 2012 laa. Parce que ni ayeke 2008, 2009, non, 2009, 2010, e wara 10 500, c'est ça, hein? Et puis, non. Bon, c'est-à-dire que c'est, mbi li na 2008, donc mbi li 2009, 2010, e wara, titene mbi trompe ape so, e wara 10 500 tonnes. Ni laa, 2009, 2010, 10 500 tonnes. 2010, 2011, 11 500 tonnes. Maintenant, 2011, 2012, ni laa, 25 000 tonnes. 25 000 tonnes ti fibre so, ti coton graine so. Tongana ague ni na usine, atravaille ni kue so, mo peut ti wara 11 000 ou 12 000 tonnes ti fibre. Ça fait dans les 13 milliards, 13 milliards, 13 milliards de francs CFA so e doit ti gagner. Mbeni molenge ti koli so lo yeke ita ti Sylvain Maliko, iri ti lo ayeke Rufin Maliko. Ha, Nzapa. Lo ga lo handa Bozizé. Atene Bozizé o, ni baa kotona ti lo akomanse ti progresser ti ga nzoni awe. Mais lo zi kotona so na ti ti Ngouandjika, parce que Ngouandjika ayeke traité na afrançais. Il faut lo zi kotona so lo mu na achinois. Parce que achinois laa si afrançais, tongana afrançais avo kotona ni awe, na ti ti e awe, ala mu ni encore ague aka na achinois cher. Ala ma, si achinois ayeke leke na ajean, ala yeke ka aussi na azo ti Hong Kong na a-américain. Mais lo, il faut lo mu ni lo mu na achinois, parce que achinois laa ayeke sara engrais so, achinois ayeke ga ande gi directement ti za engrais, achinois ayeke ga ande na atracteur, achinois aga ti leke afini usine ya ti RCA tout. Lo yeke wara ande ya ti a 600 000 tonnes, tongaso azo ti aBurkina Faso na azo so ayeke sara so. Bozizé, au lieu titene mo ga mo baa mbi, ma tere, mbi signé ti mbi contrat déjà na amunzu awe. Amunzu ti la France so awe. Ayeke e sara gré à gré ape. Ala laa ala gagné ni. CBCA so lo laa lo yeke wara nginza ni lo bata kâ, plaisir ayeke gbo lo. Comme lo laa e choisir lo titene e za nginza ni kâ na ya ti banque ti CBCA, DG ni ayeke ga na e mbeni kete rakatsa. So plaisir agbo lo. Tongana 3, 4 milliards lo za na ya ti compte lo. Si e bloqué compte ni, compte ti cellule coton, e bloqué ni pendant 4 mois, 5 mois, 6 mois so, lo yeke baa nzoni na ndö ni. Donc lo tene e za na ya ti mbeni banque so kâ ape. Bon, chaque DG ti banque aga na mbeni kete rakatsa ti lo titene e za kâ si ta ka e za na CBCA awe so awe. CBCA amu na e crédit déjà ti campagne ti so e sara ti warango 25 000 tonnes so, crédit ti 1 milliard. CBCA amu aussi crédit na a-ita ti e centrafricain so ayeke na akota acamion ti ala si ala yeke yo acoton ni na ya ti avillage ti ga na ni na usine. Après tongana aga fibre awe, ala yeke yo na usine ti gue ni na port. Parce que coton ni e yeke ka ni FOB, prix FOB. Donc amu ni ague ni na port kâ awe, si fadeso azo so aga ti vo, ala mu ni ti ala za na ya ti bateau ti ala hon ni. Donc azo so aussi CBCA ayeke sara ala crédit. C'est une trentaine de camionneurs centrafricains. Ita ti mbi, ambeni azo avo akota acamion so gi ndali ti so coton alondo na nduzu awe. François Bozizé, ma yanga ti ministre ti mo ma. Mo gue ti ma yanga ti Rufin Maliko so lo yeke gérant ti mbeni crédit mutuel. Bon, président aga iri mbi atene mbi o, baa, ni yeke na ambeni fini investisseur, iri ti ala ayeke SDIC, ayeke société chinoise. Fade mbi za ala laa ala ga ti mu coton ni o. Mbi tene non président, pardon. E signé contrat awe. CBCA asara na e bon ti 1 milliard, mo ye poko ni lani bien awe. Géocoton laa avalisé e titene e sara dette ni so. Mais tongana mo zi coton ni so, fade e yeke payer 1 milliard so tongana nyen? Fade Géocoton so mbi na ala laa e signé titene ala avalisé e na niveau ti banque so, ayeke ga kota tënë. Achinois laa atene non, bon, ala besoin ti vo directement na ti ti e, 2000 tonnes ti fibre. Mais comme e signé na société française ni minimum ti 6000 tonnes ti fibre, e pense titene e yeke sara ande wala gi 12 000, ka e si na 25 000 awe so. Bon, mbi yeke ka mbeni mbage ni na achinois ni, comme e na afrançais e yeke na contrat ti minimum 6000 tonnes, fade mbi ka na ala tanga ni parce que e wara surproduction. Jamais. Bozizé ake awe. Bozizé aga na azo ni. Comme mbi laa mbi yeke na signature ni so, mbi ko mbi ke awe. Mbi tene lo mbi peut ape, e ku année prochaine, fade e ka na ala. Ague abaa ma, lo Rufin Malikoni, ala Bozize ama tere ngbii, ala gue amu munzu ni. Asi na ni ala kiri aga na mbi na bureau. Ala tene na mbi ngbii, mbi ke awe, ala hon. Façon ki directement kâ ala traité gi na Bozize. Mbi gue na ndo ti Maliko. Rufin Maliko. Lo lango na ya ti mbeni akota immeuble na devant ti Rock Hotel. Face na Rock Hotel. Mbi pika yanga da ndi ti lo. Zo oko atene tene ape. Boy ti lo ala sentinelle lo atene baa lo laa na ya ti daga so. Mbi ti denge le ti mbi, lo zi kete persienne lo baa mbi. Mbi iri lo mbi tene Maliko, baa mbi ga ti baa mo so. Maliko atene tene mbi oko ape. Lo ke ministre, hein? Mbi kiri na bureau, mbi sara lo SMS, mbi tene Maliko, le monde est petit, ça fait rien. Gi tënë so mbi tene le monde est petit so, lo si na mbi na bureau kâ. En moins de 30 minutes, lo si na mbi na bureau. Atene, ah, grand frère, ni na mo e yeke na problème ape. Mais Bozize atene, na achinois ni atene, il faut e traiter na mo encore ape. Mbi tene ala traiter mbi ape, mais mbi signer ape. Tant que mbi signer ape, ala peut ti ala ti mu coton ni ape. Bozize atokua premier ministre ti lo, Faustin Touadéra, lo iri mbi na bureau. Atene, ah, monsieur le ministre, e yeke ge so titene e sara volonté ti président ti kodro, ayeke projet de société ti lo. Lo laa lo yeke dicter, e yeke sara gi ni na poko ni. Mbi tene non, monsieur le premier ministre, mbi yeke d'accord, mais e signer mbeti awe. So ayeke insécurité juridique. So tongana ala déposer plainte contre e, ayeke grave. Monsieur le Premier ministre, je suis désolé, je ne signe pas. Ala tumba gi mbi na kua ni awe. Mbi ye ti mbi accord ape. C'est ce que j'ai dit au Premier ministre qui est aujourd'hui président de la République. Atene, soit, tongana mo tene so, ok. Mbi kiri ti mbi na bureau awe. Mo hinga astuce so Bozize asara titene ala zi contrat na maboko ti mbi amu na mbi zo nde asigné. Bozize na Maliko na achinois ni, ala wara tere, ala tene na achinois ni, atene achinois ni o, comme ala ga comme asimple acommerçant, azo ti vongo coton, il faut ala gue, ala sara mbeni mbeti, ou kodro ti ala asara mbeni mbeti na ala, ala hunda statut ti diplomate titene amu na ala exequatur. Achinois akiri na kodro ti ala, ala gue asara mbeni mbeti ngbii. État chinois atokua ala fadeso na RCA comme diplomate. Amu na ala na tere voiture ti ala fadeso, au lieu titene ayeke gi asimple BG wala nyen so, fadeso ayeke CD 212 quelque chose. Ala ga diplomate awe. Mais tongana ala ga diplomate awe so, ayeke mbi laa mbi peut signer mbeti ni encore ape. Ala gue amu ministre général Gambi, lo laa lo yeke ma mbi so. Amolenge ti lo kue laa ama mbi so. Atene bon, général Gambi, il faut mo adiplomate so, a-État Nzapa e, kodro ti e, buba kodro, buba kodro, république bananière, buba kodro, hein? Diplomate akiri aga, amu na ala exequatur awe, fadeso lo ga investisseur. Buba kodro. Hein? Taa général Gambi. Général Gambi, mo iri mbi na bureau ti lo kâ, mo tene mbi o, monsieur le ministre, je ne peux pas faire autrement. Tu as raison. Tu as vraiment raison. Parce que mo signé na ambeni azo awe. Mais actuellement so, ni yeke ti ni turugu. Chef ti ni, chef suprême des armées. Mbi tene Gambi, baa mo yeke ministre. Mo yeke homme politique. So aye ti l'armée ape. Atene non, mais c'est le président de la République. Ayeke adiplomate ala ga awe. Ni na ala ni doit ti signer mbeti. Gambi a signé le document en tant que ministre des Affaires étrangères à une société privée, SDIC. So conseil ti ala ayeke Rufin Maliko. Awe, amu usine ti Bossangoa. So e État centrafricain, e laa e leke ni, e climatiser ndo ni, e za internet na ya ti ada ni kâ kue, E yeke mu courant 24 heures sur 24 heures na apopulation ti Bossangoa na monsieur le maire. E yeke embaucher azo, amu usine so na franc symbolique. Bon, ala tere kâ ti ala gbe ni kâ. Amu na aChinois ni ala signé mbeti ni awe. Asara kota fête ni na Bossangoa. A iri gue. Azo asara zo ti cellule coton ni, ala sara discours ti mbi titene mbi prononcer na temps ti cérémonie ni so, mbi ministre ti agriculture. Ala gue ti humilier mbi. Directeur de protocole d'État ni, DG ti protocole d'État ni, ayeke monsieur Rangba so lo yeke nduru lani ge ministre ti affaires étrangères. Lo laa lo yeke directeur général de protocole d'État. Ala ma tere kue titene ala humilier mbi. Donc discours ti mbi, azo ti agriculture laa asara. Mais achoisir azo ni choisiringo spécial. Asara discours ni amu na mbi awe. Façon e laa e yeke duti so, e na ameka so, azo kue laa e duti gbe fa so, ya ti tribune. Bon, fadeso a commencé, les plus petits prononcent leur discours. Mbi, pokone mbi prononcer discours ti mbi awe. Si façon président de la République aga ti tene mbeni mot na fin ni awe. Zo so si a prononcer discours avant mbi ni so ayeke chef ti cellule ti coton ni kâ, monsieur Bafio. Lo, wala iri lo laa, hein? Ibra, Ibra, Ibra. Lo diko exactement discours so ala asara titene mbi diko so. Lo diko discours so exactement. Tout ahunzi awe. Mais tënë ti nyen? Mbi Ngouandi kâ, mbi gue ande ti tene so discours ti mbi so ala préparer, ala diko awe so. Ala hinga shege ape debo. Mbi gue mbi si kâ so. Mbi improviser discours. Mbi tene: Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, Monsieur François Bozizé Yangouvonda, quand je vous vois, je vois l'image de Boganda ressuscité. Mama. So azo akuta ala titene we so. Bozizé aleke taa tere lo to si ndo ti ngende so. Papa wo. Martin discours so na pays de l'Est, azo ni aprononcer na Ceausescu ou na Brejnev so. Martin discours so Ngouandi kâ ahinga lo grave. Ayeke martin discours so lani Nakombo lo prononcer na Kolingba, parce que e na Nakombo so e sara école na Roumanie. Adiscours ti asocialiste so e hinga ti e tout. So atene oko président ni akui gi yeke so. Nakombo aprononcer martin discours so lani na Kolingba, Kolingba embrasser lo huit fois. Mbi mu taa discours à la soviétique ti gonda Bozizé. Oh. Mais ndo adengi, azo apika bravo, mbi zuka maboko ti ala son. Baa, kango usine ti Bossangoa so laa. Mais tongana aChinois ni aga mu awe, ala yeke mbeni kete kete usine ti ala tere ni. Ayi Nzapa e. Fadeso ala hinga ye so apassé. Mais tongana ala vo usine ni awe so, ala mu usine ni awe so. Ala laa fadeso ague na azo ti yaka ni kâ, ti fa na ala akomanse fango yaka ni, ti vo coton ni na maboko ti ala gi kekete. Donc État ayeke sara encore bénéfice ape, gi ala laa ala vo gi coton ni kâ. Fadeso ala ro coton ni ngbi kue awe. Atransporteur, une trentaine de transporteurs locaux. Mingi ni ayeke a-ita ti amusulman. Mbeni transporteur ni ayeke Madame Kelefio, petite sœur ti François Bozizé, même père, même mère. Lo kue kota camion ti lo. Mais awali so na azo so kue so ala ga si ague abaa Chinois ni atene bon, comme asara coton ni kue awe so, ala yeke yo ni ti gue na ni na usine, après ala yo na usine ague na ni na port ti Douala awe. AChinois atene non, non, non. Ala yeke na atransporteur ti ala so ala yeke ka na Cameroun. Parce que ala yeke na mbeni commerce ti ala ka na Cameroun, ala yeke na atransporteur ti akota acamion ti ala so asara kua Cameroun, ala besoin atransporteur ti e gi ape. Ye! Aga tënë gi awe. Azo alondo na tere ti Bozizé, y compris Kelefio, ti zungango lo, ti zunga président Bozizé. E ga na conseil des ministres, Bozizé ague asara mbeni tournée kâ, lo ga so ngonzo agbo zo, lo ga tembe atene mbi o, na conseil, hein. Ni si kâ na Bossangoa, mais azo abandi mimbiri ape, et puis atransporteur, azo tout so, mbi o, e ni so tongana nyen? Mbi tene ah, mais monsieur le président, so mbi hinga ape, e na mo laa e gue kâ ape. Lo ngba lo confidence. Bozizé asara mbi confidence. Mais public na e aministre kue, atene ah, monsieur Ngouandjika, ni gue na mbeni réunion ti achef d'État. Idriss Déby Itno atene ni o, ni sara kota erreur si ni ka coton so na achinois so. Mo baa achinois so asi na Burkina Faso, asi na ni kâ, asi na arégion si coton kue so, ala ke ti ala. Mais ni Bozizé ni tene si to fade ni gue na réunion so avant, si Idriss Déby atene tënë so na ni, ka ni ka coton so na achinois ape, ka ni ka so ni sara tongana nyen? Mbeni ministre ti gouvernement lani, iri lo ayeke Benoît, ministre ti administration du territoire. Lo tene na François Bozizé, atene François Bozizé, baa, coup d'État ayeke alingbi ti wara mo déjà tënë ti pétrole, tënë ti uranium, et puis na tënë ti coton so. So mo sara so ayeke nzoni ape. Bozizé atene oh, Benoît et Ngouandjika, ils sont de la même région, ce sont des anciens candidats. Hein? Ni so ni londo na Tchad kâ ngbii si na azo ni ga ni mu kodro ge titene batango arebelle, titene anourrir ala ngbii titene ala ga mu kodro so, ayeke kete ye ape. Zo wa laa apeut ti londo kâ na kete kodro ngbii aga kinda ni zo wa? Hein? Lo tene tongaso, ah, e duti ti e gi kpo e baa lo. Mo baa comment molenge ti kodro so ayeke Maliko Rufin, ala na Bozizé asara si filière coton ti baa laso achinois ni akua. Ala kua. Si ala ma na radio laso atene gbia ti kodro amu 150 millions ti gue ti payer arriéré ti coton. Ayeke mu encore nginza na ya ti caisse de l'État si gue ti payer arriéré de coton. Ti biri laa. Achinois ni akua. Ala yeke na ndo wa? Et puis kota nginza so lani so, ala mu mbage ni aza na ya ti société, caisse ti nyen? Ti Crédit Mutuel ti Maliko. Hein? Kete Crédit Mutuel so ayeke peut-être na 10 millions ti capital. Nginza ti ya ni kue apeut ti hon 50 millions ape. Ague ti mu amilliard ti za daa. Hein? Ague fa so titene non, c'est pas possible. Et puis achinois ni aga ti payer nginza ni, atoka gi na ya ti crédit ni, na ya ti crédit kota milliard ti toka na ya ti mbeni kete ye ti Crédit Mutuel, iri ti lo so ayeke nyen so? Hein? Ti toka na ya ni alors que akota banque ayeke ge so ayeke banque ti mbeni abanque ti État, ambeni ayeke kota banque commerciale, hein? Titene amu atoka na ya ti mbeni kete ye kâ. Vraiment, ce n'est pas possible. Gi nzara ti nginza. Apaysan aga pauvre kue awe. Apaysan aga pauvre laso kue à cause d'une république bananière. Ndali ti nzara ti nginza. Baa so ayeke bien ape. So ayeke bien ape. Ni laa mbi tene mo centrafricain, centrafricaine, le ti mo akpengba na ndö ti kodro ti mo. Tongana amu mo ministre, mo ga mo ke ye so zo so asara avant ape. Il faut mo ga mo sara continuité ti service. Hein? Tongaso lani na pengo arriéré de salaire. Hein? Arriéré de salaire ti régime ti MLPC na ti Kolingba. Hein? Tongana iri ti lo ni so zo wa? Premier ministre Dologuélé, lo sara ti lo ngia na ni. Mais Ziguélé aga, Ziguélé akomanse ti payer ti kozo ngbii. Laso laa si l'heure so akomanse ti payer arriéré de salaire, si aZiguélé na aministre so ayeke mu. Baa so a iri atene continuité de l'État laa. AZiguélé so ayeke azo ti ngangu mbeti. Hein? Ayeke azo so ayeke avrai commis de l'État so ala hinga. Hein? Ato so Touadéra aga aussi tongana premier ministre lani, lo kiri lo payer arriéré ti ambeni azo ngbii si aga ti si na ti lo ti gue na devant. Baa so acommis de l'État laa. So mbi ga ti tene awe, atene ma ti so Ziguélé ayeke majorité, parce que Touadéra ayeke famille ti mbi, lo yeke président de la République. Non. So ayeke réalité laa. Tongana mo ga, mo sara ye ti so zo ni aza na mo. Tongaso laso e yeke baa Samba-Panza, lo leke kodro, lo za constitution na sese, lo za 600 et quelques résolutions ti Forum de Bangui. Ni laa si gbia ti kodro ayeke suivre ni ti gue na ni, si azo ayeke hinga ape so. Mbi tene tënë so kue so ala tene gi campagne laa mbi yeke sara. Centrafricain, Centrafricain. Fin ti cours ti mbi ti ndö ti tome 1 laa. Fade mbi yeke wu tere ti mbi kete. Mbi za temps na ambeni azo so si manière titene azo abaa live ti ala ayeke ape so. Si ala yeke duti, ayeke tene ambeni atënë, atene akerembese, o Ngouandjika avo limousine, lo transformer coffre ti limousine na coffre-fort, si lo za nginza daa. Or limousine blanche so mbi vo ti mbi na ya ti 2011, kana mbi ti mbi ministre ti télécommunication encore ape. Et puis mbi vo gi na Bangui ge na ti ti Salomon Kotro. Salomon Kotro ayeke, lo yeke milliardaire. Kamene. Mbi ayeke na nginza. Mbi ayeke na nginza. Zo so ayeke na nginza ape, apeut ti leke mara ti da tongaso ape. Zo so ayeke na nginza ape, lo peut ti mu azo na kua 700 pepe. Mais mo zo, mo nzi nginza ti l'État, mo gue mo za encore na ya ti sanduku ti l'État. CBCA ayeke sanduku ti nginza ti l'État. Hein? Zo wa laa ti lo na Centrafrique so ayeke na 1 milliard wala 2 milliards na ndö ti compte courant wa? Si ala yeke mu ambeni ambeti kirikiri, ayeke mu aPhotoshop, ayeke tene avene. Ala pensé ti ala tene ayeke aCentrafricain ayeke azo ti buba? Ala pensé atene ajuge ayeke azo ti buba? Hein? Mbi yeke gonda Martin Ziguélé, so mbi tene tënë, lo kiri lo ga lo tene tënë. Mbi yeke gonda Abakar Saboun, so lo yeke ministre kozo ge, mbi tene tënë, lo ga lo tene tënë. Mbi yeke gonda URCA, so mbi tene tënë ti ala, responsable ti communication ti ala aga kiri na réponse ni. Hein? Mais Kerembese, mo yeke responsable ti zo wa? Hein? Mo za azo ti KNK, ala ga ala tene tënë na mbi awe. Secrétaire général ti KNK ayeke, cellule ti communication ti ala ayeke, ala ga ala yeke tene tënë na mbi. Tënë so mbi yeke tene so, mbi yeke tene titene le ti ala, anouvelle génération azi. Discours ti mbi Ngouandjika achangé ape. Mbi yeke giriri kete na milieu ti aBokassa, aDacko, aNgoumba, aKolingba, aPatassé. E na ala lani laa e yeke tiri bera ti démocratie. Jusqu'à laso, discours ti mbi achangé ape. Na devant ti amunzu poro, communauté internationale, Union européenne, ambassade de France, mbi yeke tene na ala. Ambeti ni kue ayeke angba, ala mu ala baa. Le ti ala azi, tongana le ti ala azi ape so, kodro ni ayeke buba. Kodro ni ayeke buba. Ala yeke sara mbeti ngbii gi ambeni abuba azo, azo ti kango chai, azo ti mungo zembe ti tengo bio ti zo. Laa si ayeke ga ministre, ayeke mu akua na place ti ala na mbana. Mbi yeke tene tënë na ala so titene le ti ala ayeke zi. Mbi ayeke activiste. Mbi yeke sara mbeto ti zo pepe. Mo so mo ye ti ma tënë ti mbi ape, si mo tene wala mo yeke gbia ti kodro, mo yeke président ti assemblée, mo yeke premier ministre, tomba Ngouandjika na kua. Je m'en fous. Ala ye ala tomba mbi, tomba mbi, mais mo yeke tomba mbi na République centrafricaine ape. Ala ma, Djotodia aga lani amu kodro, ala kpe tout. Ala akpanda, ala kpe. Ambeni ayeke agbia ti kodro ala kpe, aministre akpe, ambeni aturugu achangé bongo, ayu bongo ti wali ti hunzi tere ti ala ya ti église. Mbi ngba. Zo kue abaa mbi. Mbi na Djotodia na Ledger Plaza. Mbi gue e na lo e wara tere. Mbi kpe ape. Mbi participer na formation ti gouvernement ti Tiangaye. Lo Tiangaye laa, lo ga lo démentir mbi. Mbi na Tiangaye na Louis nyen, Marie, Louis nyen, mbeni premier ministre ti Belgique so wala babâ ti lo. Ala ga ge, azo ti francophonie na akitiki Kwamba. Ala so kue aga lani. Zo tout akpe. Mbi laa mbi représenter KNK lani. Si mbi za Lenga Claude comme ministre. Mbi za Annette Ngaïbona comme parlement ti transition. Mbi yeke daa laa na aye so asara tout, tout, tout. Ahunzi awe si Djotodia amu na mbi autorisation. Mbi gue mbi mu avion, mbi na amolenge ti mbi na awali ti mbi, si mbi gue mbi wu tere ti mbi. Mbi wu tere ti mbi kâ, mbi tere ti babâ ti mbi aso. Mbi kiri na Bangui na temps ti Seleka. Mbi gue encore mbi ga awe. Si babâ ti mbi akui, mbi kiri mbi ga na temps ti Samba Panza. Mbi ga na temps ti Samba Panza titene mbi lu kua ti babâ ti mbi. Mbi yeke koli. Mbi yeke tongana ala awali pepe. Tongana mbi te tënë, mbi te tënë awe. Ye so ala ye ti sara na mbi, ala sara na mbi. Me mbi hinga ayeke ye oko ti sara na mbi ayeke ape. Mo so mo sara ngia, san nene gorosi. San nene gorosi. Mbi bara ala kue kue kue. A-ita ti mbi, mbi bara ala kue kue kue, mbi mu na ala merci. So ala ga mingi mingi ti ma mbi. Nzapa abata ala. Nzapa abata kodro ti e. Titene e gue na ya ti siriri na élection. E gue na ya ti siriri tongana mo so peuple aye mo, peuple avoté mo, titene tongana mo ga, mo wara na poko ti Touadéra nzoni turugu, mo wara na poko ti Touadéra nzoni siriri, mo wara na poko ti Touadéra nzoni constitution. Tongana mo ye ti changer ande après ti tala leke ya ni, so ayeke problème ti mo. Mais so tongana peuple aye na référendum si e yeke sara. Tongana ayeke Touadéra laa si lo gagné, e mu nga merci na Nzapa titene lo continuer œuvre ti pacification ti kodro. Ngbii tongana zo so aga ti mu na poko ti lo après deuxième mandat ti lo, fade zo ni amu kodro na nzoni turugu, amu kodro na nzoni démocratie si e gue na devant. E sara kue titene bera aga encore ape. E baa pasi mingi. E sara encore kue titene opposition aza zo ndo lege. Opposition démocratique ayeke ga toujours gi na nzoni tënë. Tënë so ala tene so ayeke tënë ti lekengo kodro. Il faut azo so ayeke na ya ti majorité abaa opposition démocratique, baa mo tene abamara na aze pepe. Parce que ala kue ayeke na ya ti kodro ni, tongana aga gbangba, e na ala kue laa e yeke wara yanga ni. Donc tënë so opposition démocratique atene, il faut angba gi na ya ti tënë ti constitution. E gue gi na élection. E yeke za masque na hon ti e, ayeke gi ndapre ngbii jusqu'à lakui. E gue na élection, e voté mbeni zo. Tongana zo so asigi, e mu poko ti lo. Tongana ayeke Touadéra, e mu poko ti lo. Ngu oku ahunzi, kanda lo sara ngu 10, lo leke kodro, lo za kodro na siriri. Tongaso lani Kolingba aza kodro na siriri na e so. Kolingba aza kodro na siriri. Patassé aza kodro na siriri pepe. Bozizé aga buba ya ni. Bozizé aza kodro na siriri pepe. Djotodia aga buba ya ni. Djotodia aza kodro na siriri pepe. Anti-balaka aga buba ya ni. Samba Panza aza na e kodro na ya ti siriri na 600 et quelques recommandations so ni laa gbia ti kodro angba ti suivre. E kue e gbingbi maboko ti e oko titene e aider zo so ayeke na ndö ti mbata ti gbia titene e leke kodro ti e. Tongaso kekereke ala afini génération, ala wara kodro na ya ti siriri. Ange na Covid-19, ange na sioni malade so aga so. Mbi mu na ala merci, mbi bara ala kue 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 kue. Nzapa abata e, Nzapa abata République centrafricaine. Merci. Tongana mbi zonga zo, tongana mbi zonga awali, mbi hunda na ala pardon. Tongana mbi zonga zo na ya ti tënë so mbi tene jusqu'à ge so, mbi hunda ala pardon. Aussi mbi pardonner ala so azonga mbi. Kodro ti e gi oko, Nzapa vata e, Nzapa vata ala kue, merci. Vivement le nouvel ordre centrafricain. Mbi ye ti baa ni. Vivement le nouvel ordre centrafricain. Vivement le nouvel ordre centrafricain. Merci, Sista Angola Ramadan.